Wel, dyma ni, bore'r ail ddiwrnod. Ni'n cychwyn o Rhuthun yma, draw i Llanarmon Dyffryn Ceiriog. Mae pawb wedi cael triniaeth, pawb yn barod amdani, dwi'n meddwl. Mae'r ail yma tywydd yn braf eto. Felly, da ni wedi cael cefnogaeth anhygoel ddoe a gobeithio am yr un peth heddiw. Felly, dyma ni am Llanarmon amdana ni. Da iawn, cychwyn yn tywydd braf, dymunol iawn, awyr las a heilwen, cynnas iawn, ond i'w gawod fach ysgan o'n un i ben bwlch yr Ernant, ond yna banad gynnas da, mae'r trailar bwyd wrthi bwydo pawb, dyn rhwng bob peth, cwmni newydd eto heddiw, cerddwyr dydd newydd a pobl gwahanol i wrando ar yn straeon diflas ni. Na, mae'n mynd y dda iawn, diolch ti, ynddi. Da ni wedi cael diwrnod reit da ddoe, a bob peth wedi mynd yn eitha smooth, t'wod. So ni'n reit falch, so pob yn cered yr amser a t'wod, chydig iawn o broblemau ar y cyfan. A wedyn mae Lucy Drian, mae hi wedi cael problem hefo, da ni'n meddwl, lateral ligament i ffenglini, sydd yn amlwg yn achosi poen iddi pan mae'n trio plygu i'w ffenglin. Wedyn, fel y gwelwch chi, pan oedden ni'n trafeilio lawr yr horseshoe pass, mi roddodd John support ar ei ffenglini. There's no, going away from the fact that it hurts. It's 200 miles on tarmac. There's no shortcuts, and when you get welcomes like this, you forget the pain, and you're ready to do another day tomorrow. So no, it's worthwhile, yeah. Yeah, it's been great actually. Good company, good walk, and beautiful weather. Yeah, it's been good. So, da ni wedi cael diwrnod bendigedig, gwan da ni wedi cael nos o lawen, ac edrych ymlaen am fory. So neb yn iddiwn mwy na chdi. Hei, diolch i Malcolm Allen, un o'r cerddwyr gwan heddiw. Diolch yn fawr ti, Mike. Hwyl chi.